Halo teman-teman, ketemu lagi sama kakak. Hari ini kita akan mencari mainan dan berpetualang. Bantuin kakak ya teman-teman dan adik-adik. Jangan lupa dukung channel kakak, channelnya supaya berkembang, supaya kakak semangat bikin videonya adik-adik. Gimana ya adik-adik mainannya? Cucut, cucut. Cucut, cucut. Cucut, cucut. Wadidaw, apa ini adik-adik dan teman-teman? Ada ondel-ondel warna merah. Kita masukin. Cucut, cucut. Wadidaw, ada juga ondel-ondel adik-adik. Cucut, cucut. Kita masukin. Di mana lagi adik-adik mainannya? Cucut, cucut. Wadidaw, apa ini adik-adik? Ada mobil tangki Pertamina. Kita masukin. Apa nih adik? Mobil beko. Cucut, cucut. Di mana lagi adik-adik dan teman-teman mainannya? Yuk kita cari. Cucut, cucut. Wadidaw, di sini rupanya adik-adik. Apa coba nih? Mainan apa ya ini? Wah, ini Doraemon. Bagus ya adik-adik. Wadidaw, mantul. Kita masukin. Hah? Mobil apa nih adik-adik? Mobil pemadam kebakaran water cannon warna biru, mantul. Kita masukin. Cucut, cucut. Di mana lagi ya adik-adik mainannya? Wadidaw, apa ini? Ada mobil tangki adik-adik. Tangki air, mantul. Kita masukin. Cucut, cucut. Mana lagi ya adik-adik? Wadidaw, apa ini? Ada ondel-ondel warna putih cantik. Kita masukin. Cucut, cucut. Wadidaw, apa nih warna hijau? Mobil off-road adik-adik. Kita masukin. Cucut, cucut. Di mana lagi adik-adik mainannya? Cucut, cucut. Wadidaw, apa nih adik-adik? Warna pink. Wih, bagus adik-adik. Ada pernya ngenyot. Mantul. Warna pink Hello Kitty. Kita masukin. Wadidaw, apanya warna putih? Mobil polisi. Kita masukin. Wadidaw, di mana ya? Wadidaw, apa ini warna merah? Mobil forklift adik-adik. Kita masukin. Cucut, cucut. Di mana lagi ya? Wadidaw, ada ondel-ondel warna merah adik-adik. Kita masukin. Cucut, cucut. Di mana lagi adik-adik? Wadidaw, apa nih adik-adik? Mobil Salender untuk meratakan jalan. Kita masukin. Sekian dulu ya video dari kakak.